John Planga, happy 25 years wedding anniversary. Sa una na to nga kasal, nanumpa ko nga higugmaon ka sa habang buhay. I've crossed the open waters, but you're my anchor. Why does it feel like it gets worse? Nagpasalamat ko sa Ginoo nga ikaw akong nahimong partner sa kinabuhi. Sulod sa 25 katuig ako magasaad nga buhaton na uban sa tabang sa Ginoo. It's all for you. Do it all, do it all, do it all again for you. Again for you. It's all for you. Do it all, do it all, do it all again for you. Again for you. It's all for you. I just want to say I love you and thank you for defining love in my life, which dili ra ni siya about emotion, but by choosing the person despite their shortcomings. I love you, parents, ma and pa. Again for you. I'm so happy na as along the way, as you grew older, you became mga teenager balik, and so happy mo lang. Congratulations and I love you both. Hi Ma, Pa, happy 25th wedding anniversary. You both are great parents who have really showered us with genuine love and support. Pa, I love you so much. Malipay kay ko sa inyo karon nga nakita mo nga successful mo sa inyong kinabuhi sa ato day. Thank you sa tanan mang pang happy anniversary. Love you. I wouldn't trade those Saturday mornings. Kids running wild, goes up to the ceiling. I catch your eyes and the smile that changed my life. Ikaw ang tubag sa akong mga pag-ampo. God answers prayer. Salamat sa imong dako nga gugma isip usa ka bana ug amahan sa atong mga anak sa daghang mga problema ug pagsulay nga miabot. Pero naa pagihapon tang duha nga lig-on sa atong gugma. Akong isaad atubangan sa Ginoo nga atong Dios ug sa mga tawo nga niya dinhi. Pangnaligton sa atong relasyon pinagi sa akong pagmahal kanimo. Grabe ni nga pagmahal kay ikaduha na nato ni nga kasal. Think we had a clue, nothing else really mattered. One thing was clear, I knew that this was something that I could never let go. Oh, I could never let you go. I wouldn't trade those Saturday morning kids running wild, goes up to the ceiling. I catch your eyes and the smile that changed my life. Back so O karon akong isaad pag-usab na suportahan ka isip ulo ug haligi sa atong panimalay. Mahalon ug higugmaon sa tanang panahon, sa kasakit man o sa kalipay. I called my dad that day, told him I think I found the one. He said, son, one thing to know, keep it close, don't ever. Sa kapit usman o sa kahamugaway, nga mahalon o higugmaon ka. Hangtod ako naapay gininhawa. Mahal na mahal kita. I love you, God. I catch your eyes and the smile